Cześć! W dzisiejszym odcinku opowiem Wam o liczebnikach głównych w języku polskim. I ten odcinek jest pierwszym odcinkiem z miniserii na kanale właśnie o liczebnikach. Wiem, że liczebniki to jedna z najtrudniejszych rzeczy w języku polskim, dlatego postanowiłem zacząć tą miniserię, żeby wyjaśnić wszystkie zasady bardzo dokładnie i żebyście po obejrzeniu tej miniserii nie mieli żadnych wątpliwości i żebyście czuli się pewnie w tym temacie. Ok, możemy zaczynać. Na początku 1. I tutaj mamy 3 formy. Forma 1 jest to forma dla rodzaju męskiego, na przykład jeden mężczyzna albo jeden samochód. Następnie forma 1 jest to forma dla rodzaju żeńskiego, na przykład jedna kobieta albo jedna kawa. I jeszcze forma jedno i jedno jest to forma dla rodzaju nijakiego, na przykład jedno dziecko albo jedno auto. I następnie liczebnik 2. Uwaga, w rodzaju męskoosobowym mamy dwie formy. Formę dwaj i formę dwóch. Możemy używać ich obu, ale musimy pamiętać o czymś ważnym. Z formą dwaj używamy czasownika w trzeciej osobie liczby mnogiej. Dwaj mężczyźni czekają w kolejce. Natomiast z formą dwóch mężczyzn używamy czasownika w trzeciej osobie, ale liczby pojedynczej, nie mnogiej, czyli dwóch mężczyzn czeka w kolejce. I tę samą zasadę mamy w czasie przeszłym i w przyszłym. W czasie przeszłym dwaj mężczyźni czekali w kolejce albo dwóch mężczyzn czekało w kolejce. Musimy pamiętać, że w czasie przeszłym używamy trzeciej osoby liczby pojedynczej, ale formy nijakiej, rodzaju nijakiego, czekało. I w czasie przyszłym dwaj mężczyźni będą czekać albo będą czekali w kolejce, albo dwóch mężczyzn będzie czekać albo będzie czekało w kolejce. Następnie w rodzaju żeńskim mamy formę dwie. Na przykład dwie kobiety biegną po ulicy. I forma 2 jest dla słów rodzaju nijakiego i słów rodzaju męskiego, ale związanych z przedmiotami, ze zwierzętami, czyli wszystkich, które nie są związane z mężczyznami. Na przykład dwa samochody, dwa telefony, dwa domy. I jeden przykład ze słowem rodzaju nijakiego, dwa auta. Dwa auta stoją na parkingu. I następnie liczebniki od 3 do 19. Tutaj mamy już tylko rodzaj męskoosobowy i rodzaj niemęskoosobowy. W rodzaju męskoosobowym mamy słowa rodzaju męskiego związane tylko z mężczyznami, na przykład narodowości, członkowie rodziny czy zawody. Polacy, Anglicy, Hiszpanie, Chińczycy, lekarze, nauczyciele, prawnicy, ojcowie, bracia itd. A w rodzaju niemęskoosobowym mamy wszystkie słowa rodzaju nijakiego, wszystkie słowa rodzaju żeńskiego i słowa rodzaju męskiego niezwiązane z mężczyznami. I jak możecie zauważyć, dla 3 i 4 też mamy dwie formy, tak jak dla 2. Dwaj, dwóch, trzej, trzech
czterej, czterech. I zasada jest taka sama. 3 mężczyźni czekają w kolejce albo 3 mężczyzn czeka w kolejce. I następnie od 5 w górę mamy już tylko jedną formę i te liczebniki będą miały na końcu zawsze u. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 i 19. I tutaj musimy pamiętać, że wszystkie rzeczowniki rodzaju męskoosobowego po liczebnikach 5 w górę będą miały formę dopełniacza. A czasownik będzie zawsze w trzeciej osobie, ale liczby pojedynczej. Natomiast poniżej 2, 3, 4 po tych formach mamy formę mianownika, ale po 2, 3, 4 mamy formę dopełniacza, to o czym już wspomniałem. A w rodzaju niemęskoosobowym mamy nasze regularne formy, które pewnie już dobrze znacie. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Na przykład 3 kobiety biegną po ulicy. 5 kobiet biegnie po ulicy. 3 auta stoją na parkingu albo 5 aut stoi na parkingu. I jak możecie zauważyć, w rodzaju niemęskoosobowym też mamy jakieś zmiany, różnice. 3 kobiety, ale 5 kobiet. 3 auta, ale 5 aut. Tak samo mamy różne formy czasowników. Biegną albo biegnie, stoją albo stoi, czyli też mamy trzecią osobę liczby mnogiej albo trzecią osobę liczby pojedynczej. A więc tutaj musimy pamiętać o 2 rzeczach. Kiedy mamy na końcu naszego liczebnika 2, 3 albo 4, wtedy nasz rzeczownik ma formę podstawową, formę mianownika. Jeden wyjątek, od 5 do 21 wszystkie te liczebniki mają formę dopełniacza, a tam mamy 12, 13 i 14, więc to jest nasz jeden wyjątek. Natomiast dalej 22, 23, 24, 32, 33, 34, 42, 43, 44 i tak dalej, wszystko jest według zasad. Na przykład 2 auta albo 32 auta. 2 auta stoją na parkingu albo 32 auta stoją na parkingu. I tutaj też używamy czasownika w trzeciej osobie liczby mnogiej. I druga rzecz, którą musimy zapamiętać, to kiedy na końcu naszego liczebnika mamy 5, 6, 7, 8, 9, 0 albo 1, nie samo 1, ale na przykład 21, 30, 1, 41, wtedy nasz rzeczownik ma formę dopełniacza. I czasownika wtedy używamy w trzeciej osobie liczby pojedynczej. Na przykład 5 aut stoi na parkingu albo 27 aut stoi na parkingu. Następnie liczebniki od 20 do 90. W rodzaju męskoosobowym mamy 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, czyli też zawsze mamy na końcu u. I w rodzaju niemęskoosobowym używamy tych podstawowych form 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90.
I na koniec jeszcze liczebniki od 100 do 900. W rodzaju męskoosobowym mamy 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900. I w rodzaju niemęskoosobowym 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900. Większe liczebniki jak 1000, milion czy miliard mają takie same formy dla rodzaju męskoosobowego i niemęskoosobowego. Na przykład 1000 mężczyzn, 1000 telefonów, 1000 kobiet, 1000 aut. I na dzisiaj to już wszystko. Mam nadzieję, że wszystko jest dla Was jasne. Natomiast jeśli jeszcze macie jakieś wątpliwości albo pytania, zostawiajcie je w komentarzach. I w komentarzach zostawiajcie też swoje zdania z liczebnikami. Praktyka jest zawsze bardzo ważna, a szczególnie z liczebnikami w języku polskim. Bardzo proszę o łapki w górę, subskrypcję i na koniec zapraszam Was już na kolejny odcinek w najbliższą niedzielę. Do zobaczenia, cześć!